ידידים יקרים, Chers élèves, יש עכשיו הרבה רעש כאן. יש- אתם יודעים למה? כי אתם בבית. il y a ce soir énormément de bruit dans la salle. Et vous savez pourquoi? Parce que vous êtes chez vous à la maison. ובבית אפשר לצעוק, אבל בית גם יכולים ביחד לרגן. Dans la maison, on peut s'exprimer, on peut crier אפשר לרגן. et on peut également protéger la maison. אני זוכר, לפני שנה וחצי בערך, הייתה לנו מלחמה בדרום, ונחת מטוס מפריז, עם שני מטוסים ביחד. Et il se rappelle qu'en juillet 2014, pendant l'opération Rock inébranlable, il y avait une guerre en Israël. Et au milieu de cette guerre, ont atterri 2 avions de France. ואני פתאום, הרבה עלים, יותר מ100 עלים, באים מצרפת, ואני רואה פתאום שאחד מהם ממש כועס וצעק. ואני שואל אותו, למה אתה כועס? אתה פחד לנסוע עכשיו לאשקלון? הוא אומר, לא, אני כועס שאתם בסוכנות לא אמרתם לי אמת. אני רציתי ללכת ישר לצבא, ועכשיו אומרים לי צריך לחכות שנה. Et il se rappelle que dans cet avion de 400 Olim, 400 nouveaux immigrants qui sont arrivés, il y avait un jeune qui était un petit peu énervé comme ça. Alors il lui demande pourquoi tu es énervé. Est-ce que tu as peur d'aller à Ashkelon parce qu'il y avait des missiles qui tombaient? Et il lui dit, mais non, parce que vous, l'agent juif, vous m'avez menti. Moi, j'ai voulu atterrir et aller directement à l'armée. Et maintenant, vous me dites qu'il faut encore attendre 1 an avant de pouvoir aller à l'armée. אז מי שרוצה ללכת לצבא בעוד שנה צריך לעלות עכשיו. Alors celui qui veut faire l'armée dans 1 an, il faut faire son alia maintenant. ידידים, אנחנו בסוכנות יהודית, לקראת סוף השנה, סופרים כמה אנשים עלו ארצה. ואתם יודעים כמה השנה? יותר מ-30,000 יהודים מכל העולם עלו לארץ ישראל. Au mois de décembre, à la fin de chaque année, l'État d'Israël et l'agence juive font le bilan du nombre de nouveaux immigrants, du nombre de personnes qui ont fait leur alia dans l'année écoulée. Et savez-vous que cette année 2015, il y aura plus de 30 000 Olim du monde entier qui viendront s'installer en Israël. עלו מכל מיני מדינות. 600 עלו מברזיל, שפי 2 יותר משנה שעברה. Il y en a de tous les pays. Par exemple, il y a 600 Brésiliens qui sont venus 2 fois plus que l'année 2014. כמעט 4,000 עלו מארצות הברית. Près de 4 000 sont arrivés des États-Unis, 6,000 מרוסיה, 6 000 de Russie, 7,000 מאוקראינה, 7 000 d'Ukraine. אבל הכי הרבה, 8,000 מצרפת. Mais la Palme d'Or est pour les Français avec 8 000. טוב, אני לא צריך לשכנע אתכם, אתם שכנעתם אותי, אתם מוכנים, אני רוצה להגיד רק דבר אחד. J'ai pas besoin de vous convaincre. Vous m'avez déjà convaincu ce soir que vous êtes prêts à venir. Mais j'aimerais juste vous dire une chose. לפני הרבה שנים, כמו שסיפר דניאל, ראיתי במשפט ודנו אותי להרבה שנות מעצר בסיביר. אבל לפני ששלחו אותי לסיביר, שאלו אותי, מה מילים אחרונות שאתה רוצה להגיד לשופטים? ואני אמרתי, לשופטים אין לי מה להגיד. לעם שלי אני אומר, לשנה הבאה בירושלים. Et Nathan Sharansky, le président de l'agence juive, nous rappelle que lorsqu'il a été envoyé dans le goulag en Sibérie, les juges, pendant ce fameux procès, lui ont demandé quels sont tes derniers mots que tu auras envie de dire avant de partir, d'être exilé en Sibérie. Il a dit, à vous les juges, je n'ai rien à dire, rien à rajouter. Mais j'aimerais dire quelque chose à mon peuple, l'an prochain à Jérusalem. כי ידעתי שאין דבר יותר חזק
שמקשר בינינו, בין העם היהודי, כמו ששבועה על ירושלים. Parce que je crois qu'il n'y a rien de plus fort que cette promesse éternelle qui unifie l'ensemble du peuple juif autour de la promesse de Jérusalem. ובמשך 9 שנים שראיתי בבית סוהר, יהודים בכל העולם, בהורים שלכם, היו יוצאים להפגנות ודרשו לתת לנו, ליהודי ברית המועצות, לעלות לישראל. Et pendant toutes ces années où j'étais emprisonné, les Juifs à travers le monde et parmi eux vos parents se sont battus pour notre libération. והיום אנחנו שמחים שאנחנו יכולים לארח אתכם בישראל. עם ישראל חי. Et aujourd'hui, nous sommes heureux de pouvoir vous recevoir ici à Jérusalem. J'aimerais juste, ce soir, nous fêtons une fête particulière pour l'agence juive, la Chavaya israélite, l'expérience israélienne, qui est la filiale de l'agence juive en charge de l'organisation des voyages éducatifs, est fière ce soir de célébrer le 500 millième participant depuis la création de la Chavaya israélite en l'an 2000. J'appelle Tom Cohen de Villiers-le-Bel pour recevoir symboliquement pour l'ensemble du bac bleu-blanc le certificat du 500 millième participant remis des mains de M. Amos Hermon, directeur général de la Chavaya israélite. בטח, בחרו בכהן, אה? Voilà, le 500 millième au nom de tout le bac bleu-blanc. Toda Rabba, merci beaucoup.